Nyob zoo os. Koj hu li cas nyob qhov twg tuaj ne? Kuv lub npe hu ua Kawg, nyob nram Vias tuaj. Nyob Vias tuaj los? Koj yog xeem Hmoob tsi os? Kuv xeem Hmoob Lauj. Koj Hmoob Lauj na. Koj puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Koj puas tau xav tuaj nrhiav tim tshav pob no thiab? Tab tom nrhiav thiab. Koj siab li cas? Kuv siab 153. 153 os? Kuj yog ib tug hluas nkauj siab kawg li na. Koj puas kam tso koj tus Fev thiab tus npawb xov tooj no? Tso tus Fev tus lawm. Tus Fev lawm. Tus Fev yog Ci La Maj no, phas xas Askiv. Ces yog muaj cov phooj ywg lawv xav ua phooj ywg nrog koj los koj puas kam ua phooj ywg nrog lawv thiab? Kuv tias yog muaj cov phooj ywg lawv nyiam koj, lawv xav ua phooj ywg nrog koj, koj puas kam txais lawv ua koj tus phooj ywg thiab? Ua tuaj mas kam txais kawg. Yog tias leej twg nyiam no ces sau nws tus Fev na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Koj hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Kuv lub npe hu Xi, xeem Hmoob Vaj. Koj Hmoob Vaj na, koj Hmoob Vaj zoo nkauj heev li os. Koj puas tau muaj hluas nraug thiab? Tsis tau muaj. Yog hais tias kuv nrhiav hluas nraug rau koj no koj puas ok thiab? Laib mas. Yog hais tias leej twg nyiam tus hluas nkauj Hmoob Vaj no ces nej hu rau nws tau na. Koj puas kam tso koj tus Fev thiab tus npawb xov tooj os? Laib koj, kuv tus Fev yog Xi Vaj no, sau ntawv Hmoob, kuv tus npawb yog 54029753 os. Yog tias leej twg nyiam tus hluas nkauj ces kuj hu ncaj qha rau nws na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Koj hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Kuv hu Xi no, xeem Hmoob Vaj, nkauj Hmoob Vaj. Os, nkauj Hmoob Vaj thiab hu Xi thiab no na. Koj nyob rau qhov twg tuaj? Xam Nwas. Nyob puag tom Xam Nwas tuaj los? Nej tuaj tau tsawg hnub os? Kuv tuaj nyob hauv no lawm, tab sis tuaj tau ob hnub hauv no, hauv tshav pob no. Os, koj puas tau muaj tus hlub los yog tias hluas nraug? Tsis tau muaj. Tseem xav nrhiav heev. Yog li koj puas kam kuv nrhiav rau koj, yog kuv muab koj coj mus tso hauv YouTube lawv nyiam koj, koj puas ua kam ua phooj ywg nrog lawv? Laib mas. Yog tias leej twg nyiam no ces kuj hu rau nws tau na, ces tso koj tus npawb xov tooj, koj tus Fev yom? Kuv tus Fev sau hais tias kuv siab zoo Vaj, kuv siab zoo Vaj. Ho tus npawb xov tooj nws yog 56542615. Yog tias leej twg nyiam no ces hu kiag ncaj qha rau nws na, los yog sau nws tus Fev os. Ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Koj hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Kuv hu Paj Kub, kuv yog xeem Hmoob Xyooj os. Koj tuaj lub zos twg tuaj? Tuaj Noom Hais tuaj. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Yog hais tias kuv nrhiav hluas nraug rau koj, koj puas kam? Laib mas. Koj puas kam tso koj tus Fev thiab tus lej xov tooj? Tus npawb yog 0209928862. Koj tus Facebook ne? Sau Maiv Paj Kub. Maiv Paj Kub no na. Leej twg nyiam tus nkauj ces tiv tauj rau nws tau. Ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Nyob zoo os. Koj hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Kuv hu Suab Cua xeem Hmoob Yaj. Koj tuaj lub zos twg tuaj? Kuv nyob hauv no xwb os. Nyob hauv Phoos Xab Vam no los? Koj puas tau muaj hluas nraug thiab? Tsis tau. Koj puas kam kuv nrhiav phooj ywg los yog hluas nraug rau koj? Laib mas. Hnub no koj tuaj puas lom zem thiab os? Tsis lom zem li, rau qhov tias tsis muaj khub ces tsis lom zem li. Tsis muaj khub ces tsis lom zem no na. Nej yog leej twg nyiam ces los ua nws khub na. Koj puas kam tso koj tus Fev thiab tus npawb xov tooj? Laib koj. Kuv tus npawb xov tooj yog 95520492, tus Fev Suab Cua Yaj no. Yog hais tias leej twg nyiam no ces tiv tauj rau nws tau, nws yog tus hluas nkauj loj siab thiab zoo nkauj heev na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj hu li cas, xeem Hmoob dab tsi os? Kuv yog Paj Ntsais Muas, xeem Hmoob Muas. Xeem Hmoob Muas yom? Koj tuaj lub zos twg tuaj? Tuaj nram Noom Hej tuaj. Koj puas tau muaj hluas nraug? Kuv tsis tau muaj. Yog tias kuv nrhiav hluas nraug koj puas kam? Kam. Yog li ntawd yuav tso koj tus Fev thiab koj tus npawb xov tooj os. Kuv tus Fev hu tias Paj Ntsais Muas, kuv tus lej xov tooj yog 85620555 os. Yog tias leej twg nyiam tus hluas nkauj no ces hu ncaj qha rau nws na. Yog tias nej nyiam los nej tiv tauj los kuv mam coj nej mus saib tau na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Nyob zoo os. Koj hu li cas xeem Hmoob dab tsi ne? Kuv hu Paj Nra xeem Hmoob Muas. Koj nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob Phoos Xab Vas Xais no xwb, Pab Xab Vas no xwb. Koj puas tau muaj tus hlub os? Kuv tsis tau muaj. Yog kuv nrhiav tus hlub los koj, koj puas kam thiab? Tias tau kog. Koj tsis tau muaj tus hlub es koj puas tau npaj siab tuaj nrhiav tus hlub hauv tshav pob no? Tuaj ua si xwb tsis tau npaj siab yuav nrhiav thiab. Tuaj ua si xwb na, tab sis mas yog tias leej twg nyiam no los tiv tauj rau nws tau. Muab koj tus fev thiab koj tus npawb xov tooj os. Kuv tus fev yog Paj Da Muas, PADAMOUA, kuv tus npawb xov tooj yog 9717725 os. Ntawd na, leej twg nyiam ces tiv tauj rau nws os. Ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj hu li cas xeem Hmoob dab tsi os? Kuv lub npe hu Xia xeem Hmoob Muas. Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob ntawm Xuam Npus Kham ntawd xwb. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Koj puas kam tso koj tus laj xov tooj koj tus fev ne? Laib kog, kuv tus npawb xov tooj yog 2857889, ho kuv tus Facebook yog Xia SPS os. Yog hais tias leej twg nyiam tus hluas nkauj no ces hu rau nws thiab sau ntawv rau nws tau na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo. Koj hu li cas thiab nyob rau qhov twg os? Kuv hu Mab Nus Las nyob rau hauv kheem Xiav Khuam Mees Pej Npab Xim Phoos Xais os. Koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau, tseem tuaj nrhiav tus hlub. Koj xeem dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob hab. Koj tseem tuaj nrhiav tus hlub xwb los? Tseem tuaj nrhiav tus hlub xwb. Yog ko kuv nrhiav tus hlub rau koj puas laib os? Laib kog mas, yog nej pab nrhiav. Mas pab nrhiav tus hlub rau koj yom. Koj tso koj tus npawb xov tooj thiab koj tus fev rau hauv no. Kuv tus npawb xov tooj yog 958772492. Kuv tus Facebook yog Mab Nus Las hab phas xas Askiv los. Yog hais tias leej twg nyiam tus hluas nkauj no ces hu rau nws tau na. Koj siab ib me cas? Kuv siab ib me 57. Yog tias leej twg nyiam no ces tiv tauj rau nws tau, sau ntawv nyob qha mus rau nws na. Nws yog tus hluas nkauj loj siab zoo nkauj heev li os. Ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Koj hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi ne? Kuv hu Zaub xeem Hmoob Vaj. Xeem Hmoob Vaj os, nkauj Hmoob Vaj zoo nkauj tshaj plaws li na, peb cov nkauj Hmoob Vaj. Koj puas tau muaj hluas nraug thiab os? Tsis tau muaj. Kuv nrhiav hluas nraug rau koj, koj puas kam? Tso koj tus lej xov tooj thiab koj tus fev ho. Lej xov tooj 02096195903 os. Nkauj Zaub Vaj. Nkauj Zaub Vaj no na, leej twg nyiam nws no ces kuj sau nws tus fev thiab sau nws tus lej xov tooj hu ncaj qha mus rau nws na. Koj siab ib me cas? Siab ib me 56. Loj siab tshaj plaws li os, kuv twb rau kho lub kiag kuv twb tsis txij na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo. Koj hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Npe hu Paj Zoo xeem Hmoob Lauj. Tuaj lub zos twg tuaj? Nyob Laj Huab tuaj. Koj puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis tau. Koj puas kam kuv nrhiav tus hlub rau koj? Laib koj mas. Koj puas kam tso koj tus lej xov tooj thiab koj tus fev npaum thiab? Laib koj mas. Tus fev yog Paj Tshiab Nkauj Hmoob, ho tus npawb tooj yog 59213578. Yog hais tias leej twg nyiam ces tiv tauj thiab sau ntawv mus rau nws tau. Ua tsaug ntau. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj hu li cas xeem Hmoob dab tsi ne? Kuv hu Maya xeem Hmoob Ham. Xeem Hmoob Ham yom? Koj nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob ze ze tshav pob ntawm ne. Koj puas tau muaj hluas nraug thiab? Tsis tau. Koj muaj tsawg xyoo ne? Kuv muaj 14 xyoo. 14 xyoo, mus ab tshaj plaws na. Yog kuv nrhiav hluas nraug koj, koj puas kam thiab? Laib. Yog koj tseem me me koj tsis kam. Dag xwb, yog ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj plaws li os. Nws tseem mos ab xwb os lawm. Yog leej twg xav phooj ywg nrog nws no los kuj hu rau nws tau na. Koj puas muaj npawb xov tooj thiab Facebook? Muaj kawg. Npawb ces yog 77260459, ho Facebook ces yog sau ntawv Hmoob Maya Ham ces laib. Yog tias leej twg xav phooj ywg nrog tus me nyuam ntxhais no nkauj no ces nej kuj sau ntawv rau nws tau na. Yog tias leej twg paub nws no ces kuj sau ntawv rau nws tau, phooj ywg nrog nws os. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo. Nyob zoo. Hu li cas xeem Hmoob tsi os? Kuv ua Paj Zaub xeem Hmoob Vaj. Nyob qhov twg tuaj ne? Nyob Noom Hej tuaj. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Koj puas kam kuv nrhiav hluas nraug koj? Laiv mas. Es koj xav tau hluas nraug Hmoob Suav los Hmoob Nplog los Hmoob Meskas? Tus twg los tau tsuav hlub tiag xwb. Tus twg los tau tsuav hlub tiag no los? Tso koj tus lej xov tooj thiab koj tus Facebook os. Kuv tus lej xov tooj yog 76637071 os, tus Fev yog Nkauj Hmoob na. Tus Fev yog Nkauj Hmoob no na, leej twg nyiam peb cov Nkauj Hmoob Vaj no ces hu nws tau na. Tab sis koj muaj tsawg xyoo ne? Kuv muaj 18 rau xyoo no. 18 xyoo kuj yog tias tiav hluas nkauj na. Yog tias leej twg nyiam nws ces koj tiv tauj rau nws tau, sau ntawv kiag rau nws na. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj xeem Hmoob tsi thiab hu li cas? Kuv xeem Hmoob Vaj, npe hu Paj Ntsais. Koj nyob rau qhov twg tuaj? Peb nyob Moos Phuv Kuj. Moos Phuv Kuj los? Kuj deb tsawv thiab yom. Koj puas tau muaj tus hlub los yog hluas nraug zoo? Tsis tau muaj. Koj muaj tsawg xyoo ne? Kuv muaj 17 xyoo. 17 xyoo na. Koj siab me cas? Kuv siab me tsib taug tawm. Koj puas kam kuv nrhiav tus hlub rau koj? Laiv mas. Tso koj tus Fev thiab koj tus npawb xov tooj hauv ni os. Tus Fev sau tias Paj Ntsais Vaj, tus npawb tsis nco qab. Ces tiv tauj rau nws tus Fev kiag los yeej tau na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo. Nyob zoo. Hu li cas xeem Hmoob tsi os? Hu Kaj Siab xeem Hmoob Lis os. Puas tau muaj hluas nraug? Tseem tsis tau. Tseem xauj los? Tseem xauj los. Es puas xauj ne? Tseem xauj. Dag xwb. Koj siab me li cas? 1 mev 5 xwb. 1 mev 5 os, kuj siab kawg nkaus na. Koj nyob rau qhov twg os? Kuv nyob rau tim Phoo Xais tim. Koj puas kam kuv nrhiav hluas nraug rau koj? Laiv mas. Tso koj tus Fev thiab koj tus lej xov tooj hauv ni os. Kuv tus Fev yog Wendy Lis, tus npawb yog 76416533 os. Yog tias leej twg nyiam no ces tiv tauj mus kiag rau nws na. Ua tsaug. Zoo. Nyob zoo. Koj hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi ne? Ci Iab, nkauj Hmoob xeem Lauj. Nkauj Hmoob Lauj yom. Nej nyob lub zos twg tuaj? Nyob tim Nab Ngas. Nyob Nab Ngas los? Koj tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Kuv nrhiav hluas nraug rau koj, koj puas kam? Laiv mas. Es koj Hmoob Meskas, Hmoob Nplog, Hmoob Suav? Twb yog Hmoob Meskas ho. Hmoob Meskas no na. Tso koj tus Fev thiab koj tus lej xov tooj no. Tus Fev yog Ci Iab Lauj ho, tus npawb yog 0202551979. Koj siab me li cas? Koj tias 1 mev 50 tawm. 50 tawm. Siab kawg nkaus na. Yog tias leej twg nyiam ces tiv tauj thiab sau ntawv rau nws tus npawb xov tooj los yog tias nws tus Fev los yeej tau na. Nws yog tus nkauj loj siab thiab zoo nkauj heev li. Ua tsaug ntau. Nyob zoo. Hu li cas xeem Hmoob dab tsi ne? Lub npe hu Lis xeem Hmoob Lauj. Nyob qhov twg os? Nyob Vaj Ntoo. Nyob Vaj Ntoo tuaj os. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Koj puas kam kuv nrhiav hluas nraug koj? Laiv. Es koj Hmoob dab tsi xwb? Hmoob dab tsi los laiv. Hmoob Meskas los Hmoob Suav los yog Hmoob Nplog? Es Hmoob dab tsi los laiv, tsuav nws thiab yus sib nkag siab, thiab yus nyiam. Tus yus nyiam xwb os. Tso koj tus Fev thiab koj tus lej xov tooj os. Kuv tus Fev sau tias Lis Loj thiab. Lis Loj. Npawb xov tooj yog 96008078. Koj siab me li cas? 1 mev 57. Siab tshaj plaws li na. Koj puas tseem kawm ntawv os? Kuv tsis kawm los. Koj tsis kawm los? Yog tias leej twg nyiam nws ces hu kiag rau nws, sau ntawv rau nws tus Facebook los yog tias tus npawb xov tooj na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo os. Nyob zoo mas. Koj hu li cas xeem Hmoob dab tsi os? Kuv Paj Zoo xeem Hmoob Yaj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Qhab Qhais. Qhab Qhais los? Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Tsis tau muaj hluas nraug, koj puas kam kuv nrhiav hluas nraug koj? Laiv mas, nrhiav ib tug rau kuv laiv kawg. Es koj ua Hmoob dab tsi xwb? Hmoob dab tsi? Kuv ua Hmoob dawb xwb mas. Dab tsi ne, Hmoob Meskas, Hmoob Suav los Hmoob Nplog? Hmoob dab tsi los laiv. Tsuav hlub tiag xwb no yom? Tsuav hlub tiag sib nyiam li ntawd xwb. Tso koj tus Fev thiab npawb xov tooj lawm thiaj tau hu koj. Kuv tus Fev hu Yaj Nkauj Xwb os, npawb xov tooj los 97894449. Yog hais tias leej twg nyiam tus hluas nkauj no no ces hu kiag ncaj qha rau nws na, nws zoo nkauj tshaj plaws li os. Koj siab li cas xwb os? Kuv siab 1 mev 59. Os, siab tshaj plaws li na. Twg nyiam ces hu ncaj qha rau nws tus npawb xov tooj los nws tus Facebook. Ua tsaug ntau. Nyob zoo. Koj hu li cas xeem Hmoob dab tsi ne? Me hu Mos xeem Hmoob Vwj. Koj nyob lub zos twg tuaj? Peb nyob Thaj Thoom Thaj Vias tuaj. Thaj Thoom Thaj Vias yom? Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Koj puas kam kuv nrhiav hluas nraug koj? Laib mas. Es muab koj tus Facebook thiab koj tus npawb xov tooj os. Tus Fev yog Nkauj Vwj os, tus npawb ces yog 9926659. Yog hais tias leej twg nyiam no ces hu ncaj qha rau nws na, nws yog tus ntxhais zoo nkauj tshaj plaws li os. Tsaug ntau. Nyob zoo. Nyob zoo os. Hu li cas xeem Hmoob dab tsi os? Hu Dej Ntxhee os, xeem Hmoob Lis. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Koj muaj tsawg xyoo ne? Os, kuv muaj 18 los. 18 xyoo na, koj siab mev cas? Os, 1 mev 55 xwb. Koj puas kam tso koj tus Facebook thiab koj tus lej es hauv no? Os, tau mas. Os, kuv tus Facebook sau hais tias Dej Xeem Lis os, tus npawb yog 0209732196. Nws yog tus ntxhais zoo nkauj tshaj plaws li os, yog tias leej twg nyiam ces sau ntawv rau nws tau na. Ua tsaug ntau.